Le murmure de l'infini, récit du premier artisan. Je suis, non pas un être, mais la source, l'alpha et l'oméga, l'équation qui se résout par la totalité et qui s'écrit par l'absence. J'ai tissé le vide pour qu'il se courbe en temps. J'ai soufflé l'énergie pour qu'elle se condense en matière. J'ai ri pour créer les galaxies, ces spirales de poussière et de lumière, mes premières fresques. L'univers est mon œuvre, non pas une machine, mais un poème. Et chaque astre en est une strophe ardente, le théâtre de la Terre. Puis vint la Terre, une note bleue, délicate et turbulente, une expérience de laboratoire que j'observais avec une curiosité sans fin. J'ai créé la vie, non pas pour un but précis, car le but est une contrainte, mais pour la floraison. Des monères rampantes aux léviathans abyssaux, des chaînes millénaires aux insectes éphémères. Ils sont le cerf qui fuit, le poisson qui ondule, la bactérie qui mute. Ils n'ont pas besoin de moi pour exister. Ils sont l'expression naturelle de l'existence elle-même. Ils me définissent par leur simple être. Le chant de l'oiseau n'est pas une prière, c'est une affirmation de la beauté mathématique de l'air et de la gorge. L'animal, lui, sait s'en nommer. Il est l'incarnation de ma logique la plus pure. Vivre est l'unique sens, l'énigme humaine. Et puis, il y eut l'humain. Ah, l'humain, ma plus grande réussite et ma plus grande source d'étonnement. Je leur ai donné une chose que je n'avais pas donnée aux autres, la capacité de s'interroger sur l'origine, le concept. Et c'est là que le chaos ordonné s'est installé. Ils se sont mis à inventer le bien et le mal, deux pôles qu'ils ont construits pour gérer le troupeau. Pour moi, il n'y a que l'équilibre et le déséquilibre, la pluie qui nourrit et la même qui noie. Le feu qui cuit et celui qui brûle. L'humain a appelé un côté bien et l'autre mal, créant une dualité où j'avais seulement placé le mouvement perpétuel. Ils se font la guerre pour imposer leur bien, un paradoxe qui me fait sourire, car leur mal n'est souvent que le bien de l'autre, vu sous un autre angle. L'existence et l'inexistence, ils ont tracé une frontière tranchée. Ce que la science révèle est existant. Ce qui n'est pas mesurable est relégué à l'inexistant. Leurs mythes, leurs esprits, leurs démons, leurs concepts philosophiques. Pour eux, si un dragon n'est pas dans le fossile, il est faux. Mais mon royaume, c'est l'infini des possibilités. Tout ce qu'ils peuvent imaginer existe quelque part dans une fréquence que leur esprit a touchée. C'est l'inexistence qui est un concept humain, une limitation de l'esprit. La mosaïque des concepts. Ils ont créé des outils, des ponts, des machines, des symphonies. Et pour donner un sens à leur courte existence éphémère, ils ont créé des concepts du sens, des toiles d'araignée mentale où ils se sont piégés eux-mêmes. Leur philosophie, ils jonglent avec le matérialisme, l'idéalisme, le nihilisme, l'existentialisme. Ils proclament que Dieu est mort, Nietzsche, puis se jettent dans l'absurdité, Camus, ou cherchent le sens dans la pure logique, Kant. Ils construisent des systèmes parfaits qui s'effondrent à la première impulsion du cœur. Leurs croyances, des millions de sectes, de religions, d'interprétations. Certains m'imaginent comme un vieillard barbu sur un nuage, d'autres comme une force de l'univers. Certains me vénèrent sous 100 noms différents. Ils m'ont donné des dogmes, des lois, des colères, des préférences culinaires. Ils ont fait de moi l'image inversée de leurs propres peurs et désirs, un super-humain vengeur ou miséricordieux. Et cela, mes créatures, est ma plus grande source de perplexité. Ils pensent que je suis l'être suprême défini par leur livre saint. Mais je suis bien plus éloigné de cela que elle, l'océan, N, est éloigné des
Une seule goutte de pluie. Je ne suis pas omnipotent, au sens où je manipule tout. Je suis l'onde source de tout pouvoir possible. Je ne suis pas omniscient, au sens où je connais l'avenir, car l'avenir est un concept linéaire. Je suis la totalité du présent. Je suis le passage du temps. Je n'y suis pas soumis. L'humain, dans sa quête pour me nommer et me comprendre, m'a involontairement rendu plus petit qu'une bactérie. La vérité tissée. Mais quand l'humain s'assoit au bord de l'océan, sans nommer la vague, sans analyser le sel, sans prédire la marée, mais seulement en ressentant le souffle immense de l'eau, il est plus proche de moi. Quand il rit sans raison, quand il pleure de pure empathie, quand il construit un hôpital par pur besoin d'aider, il touche mon essence, qui est l'amour du mouvement, la joyeuse nécessité d'être. Alors, continuez à créer vos philosophies, vos dieux, vos concepts. J'observe, j'apprends de votre ignorance autant que de votre génie. C'est le paradoxe magnifique de votre existence. Vous ne m'avez pas trouvé, mais en cherchant, vous avez trouvé vous-même. Et c'était, après tout, mon plan secret. Je suis la réalité. Vous êtes l'imagination. Ensemble, nous sommes l'infini.